Ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Itsura yan si Kenneth. At nababalik na. Tuntok na ang bebeng napakakulit. Up. Very good. Good girl. Oh, sit lang, sit ha. Mag-sit ka lang ha. Tapos mag-shake hands tayo ha. Oh, shake hands daw tayo, shake hands. Very good. Very good ang Very baby. good. Tapos up ka ha. Tapos ha, up ha. Up. Tapos sit ka, sit. Sit daw, sit. Sit. Tapos shake hands tayo. Shake hands. Shake hands. Very good. Good girl. Diba? Ang galing na. O, gabi na ha. Mag-shake hands na tayo. O, sit lang. Sit. Sit muna, sit. Tigil na, sit. Sit. O, shake hands tayo. Shake hands. Very good. Ita. Muna tayo. Sit lang, sit. Sit lang muna, sit. Sit. Tigil na, sit. Ay, sit. O, tapos shake hands tayo. Very good. Wow, ang sarap naman ng treats ng baby na yan. Oh, shake hands tayo. Shake hands. Ay, very good. Ang galing naman ah. Shake hands daw, shake hands. Shake hands. Wow, ang galing. Shake hands. Kila. Ay! Oh, lay down. Lay down. Shake hands. Shake hands. Oh, sit naman, sit. Mamaya magsisit ka naman, ha? Ha? Ang bilis mo naman kasi kumain, eh. Oh. Sit. Sit, dali, sit. Sit daw, baby. Sit daw, baby girl. Sit, tigila. Sit. Mamaya tayo mag-shake hands. Sit muna, sit. Ito, sit. Dali, sit. Sabi ko, sit, eh. Sit. Oh, sit. Tapos shake hands tayo, oh. Diba? Ang bilis yung usapan natin, di ba? Mag-deal tayong dalawa. Oh, shake hands tayo ulit. Shake hands. Deal na ulit, ha? Oh, isa na lang. Gabi na. Oh, mag-shake hands tayo. Oh, sit ka muna. Sit lang. Ikila, sit. Ulit. Shake hands. Wow, ang galing. Oh, good night. Bukas na ulit, ha? Good night, Tequila. Tequila, kain na. Tequila, kain na si Tequila. Tequila, ubos na yung pagkain mo. Uy, very good. Konti na lang, di mo pa sinimot. Simutin mo na, dali. Oh. Simot. Bawal magsayang. Bawal tayo magsayang. Kailangan inuubos. Very good. Ubusin mo yan. Kumain ka ng malunggay.
Ay, meron pa. Ay, meron pa. Busog na. Sige la. Come. Oh. Simot. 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 Wow, ang sarap naman. Wow, very good. Tikila. Very good ah. Tikila, come. Very good. Gupit ka na naman. Ha? Ay ka na lang gupit eh. Hindi na tumubo yung buhok mo. Lagi na lang gupit yung baby tickles na yun. Kawawa naman yung baby tickles na yun. Baby tickles? Ang galing naman ng baby tickles. Oh, naku po. Hindi tumatalon. Galing naman ng baby